Dia mah orang yang disuruh, kadang-kadang. Padahal tuh bocah pagi-pagi sarapannya tahu nggak? Iya. Kalau dapet ngarepin orang ada hajatan, suka ada ancak. Kita di pohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ketemu lagi sama saya Sabar Bokir, masih di DPR, di bawah pohon rambutan. Rambutan. Mana? Pohonnya mana? Lagi hujan. Lagi hujan. Iya. Biasa, sebelum pada nonton, nah jangan lupa tuh di subrek, di like, pencet loncengnya apa? Meletek. Meletek. Iya. Iya. Nah, kita sekarang langsung mau nanya-nanya sama Baba Mandra. Nah, Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Iya. Suaranya. Iya, emang lagi batak-batak. Iya, Batak. Batak. Batuk. Iya. Ini saya datang sama Engkong Mukhtar. Biasa berdua. Iya, kan iya, Baba iya. nyuruh. Nanyanya yang tadi kita janji kan? Iya. Yang tadi lu ngomong. Iya. Iya, lu tanyain dah. Baba Mandra katanya mau cerita. Hah. Terus yang kita nggak tahu nih cerita apaan, katanya zaman dulu katanya. Nah, Gitu. boleh tuh. Kalau zaman dulu mah. Iya. Iya. Iya, sebenarnya ini mah omongan yang udah hampir sekarang nggak kenal atau dilupakan. Iya. Gitu. Artinya kan kita flashback ke belakang. Iya. Supaya artinya oh ternyata dulu ada. Gitu. Iya. Sekalipun sekarang ini hilang. Hilang. Nah, sekarang banyak. Ada profesi yang dulu ada, sekarang nggak ada. Kalau profesi lain yang dulu nggak ada aja sekarang ada. Ada. Ya kan? Tapi ini ada salah satu profesi yang dulu ada, sekarang nggak ada. Apa ya? Apa coba? Apa? Ya artinya boleh dibilang bahasanya Jabodetabek nah paling kagak kenal sama ini profesi ini. Bahkan di beberapa daerah atau pulau lain juga pasti ada. Cuma di era sekarang mungkin dibilang kagak ada banget juga. Di daerah-daerah pedalaman mungkin masih ada. Iya. Tapi kalau yang namanya Jabodetabek hampir udah nggak ketemu. Nggak ada. Udah nggak Ini ada. penasaran apa sih? Makanya. Ini masih nguntel di situ. Iya, soalnya kan terus terang aja. Iya. Kenapa lu anggap nguntel? Iya. Soalnya emang kalian nggak usah jauh-jauh. Iya. Jangan anak lu, lu sendiri udah nggak bisa nemuin. Nggak ngalamin kali, Bang. Ya, ini kan di era tahun 70-an terakhir masih ada profesi ini. Iya, profesi ini. Nah, kalau kayak soalnya contoh kayak tukang dagang, nggak usah jauh-jauh lah. Iya. Dulu makanan yang dianggap favorit cincau, cendol. Iya. Ya kan? Ada yang namanya Es putu krim. mayang segala macam, itu masih ada. Yang dulu ada, sekarang masih ada. Iya. Profesi yang namanya dulu tukang gali sumur, anggaplah nggak ada, tapi kan nggak, sekarang sumur pompa, artinya kan masih ada. Masih Iya, ada. iya. Tapi ini salah satu profesi yang bener-bener dulu ada, sekarang kagak ada sama sekali. Apa? Itu apa? Masih nguntal di situ aja. Iya, penasaran ini. Nah, kalau di kita disebutnya bocah angon. Oh. Iya. Ya, benar-benar, ya. Dulu ada, ya. Kalau bahasa Betawi ngangon, kalau Iya, kan kalau ngangon kan namanya ngangon doang. Iya. Iya. Tapi kan kali ini kan ada bocahnya. Bocah. Bocah. Oh, bocah Ya, angon. kalau di luar negeri mah cowboy. Oh, boy. Oh, Boy kan anak-anak. Iya. Boleh pakai bahasa luar negeri. Pengembala dah. Nah, Iya, pengembala. pengembala, iya. Nah, cuma profesinya Iya. dulu sama sekarang beda. Gitu. Iya. Dulu sama sekarang beda. Kalau sekarang makin sistemnya ternak, udah nggak kemana-mana. Udah, iya. Artinya udah pakai teknologi, disiapin udah semua, disiapin udah tuh. semua. Kalau dulu kan bahasanya ya namanya ngangon liar. Iya, Bisa iya. nyari kemana aja, di tempatnya juga nggak tempat-tempat tertentu. Anu. Karena dulu yang sekarang mungkin lu kenal Jambore dulu dah. Kita cerita dari situ ya. Iya, Jambore. Oh, daerah Jambore nih. Daerah Jambore dulu itu Belum begini, Dennis, belum Jambore, belum. Masih iya. Iya, masih Sekarang sama. kan kenalnya orang Jambore. Iya. Dulu disebutnya Setu Jemblung. Nah, oh, Jambore sebutnya Setu Jemblung. Jemblung. Jadi itu areal itu dari mulai berapa ratus hektar itu dulu itu area peninggalan Onderneming. Nah, namanya. Nah, Onderneming Belanda. Belanda itu mah. Kalau Onder juga Belanda. Itu tadinya pun karet. Pohon karet semua. Pohon karet semua. Jadi dipanennya si pohon karet itu getahnya diambil. Getah si karet itu. Nah, jadi kalau pagi-pagi itu ada orang yang nyadap karet, siangan dikit sekitar jam 7 dah. Itu dulu atau 6.30. Nah, itu keluar tuh yang namanya Angon. Anak angon. Anak angon. Iya, bocah angon. Bocah Bocah angon dah tuh, iya. angon. Nah, itu keluar tuh dari beberapa kampung. Iya. Dari beberapa kampung masing-masing bawa kerbo bahasa Indonesianya. Iya. Kalau kita mah bilang, kalau Betawi bilang mah kebo. Banyakan kebo gitu Iya, ya. Kebo dibawa keluar dah tuh. Iya. Masing-masing digiring. Satu anak angon itu dulu mah orang nggak ada yang satu dua punya kebo. Minimal banget 7. Oh, so. Satu anak angon dia bawa Kebo. kebonya 7. Itu sih yang paling sedikit. Bisa 12. Gitu. Itu. Iya. Dari beberapa penjuru itu Wah, kan ada penjuru. iya, dari ya asalnya ada dari Pedurenan yang orang kenal namanya disebut apa namanya daerah situlah dekat daerah Sumur Bandung seterusnya, terus Kelapang Tembak, dari Pondok Ranggon, itu kan dari beberapa penjuru tuh. Iya. Si bocah tadi tuh yang bawa kebo masing-masing, yang tadi gue bilang jumlahnya sampai kayak begitu semuanya. Lu pertama keluar nih ngerasa pagi. Nah, dia biasanya kan nggak masing-masing tuh. Lu keluar bawa kebo, lu keluar bawa kebo, supaya si kebonya main. Lu juga main juga punya kan kudu punya temen, masa dia mau ngobrol sama kebo. Iya. Kan lu kan Masing-masing. dari arah tujuan yang Beda. Yang beda supaya ngumpul. Iya. Bagaimana? Nggak mungkin dong. Anu si Mutar, di mana lu? Nggak mungkin dong. Mungkin dia dekat. Nggak mungkin, karena nggak tahu lu ada jadi mana, udah keluar apa belum, apa Mutar, apa Boyo, apa siapa, kan kagak tahu. Iya. Mau nggak mau, pertama kali keluar sebenarnya sama kayak sabar keluar, Sabar keluar. Bawa Oh, kebo kebonya. dulu. Kebo tuh. Dari kampung sampai ke tengah pohon karet. Nah, itu dulu dia nyari temen gimana? Teriaknya. Ada disebutnya ngelolok. Ngelolot. Ngelolok. Iya, ngelolok. Ngelolok itu kalau kayak nyanyi lagu itu ral. Oh, sol anu iya ral. Ral. Iya, ral dulu. Iya. Itu ral aja, ralnya aja. Ada gua kenal namanya siapa itu orang situ tuh. Itu suaranya enak. Ngeloloknya enak. Jadi kalau dia lagi narik situ kayak dinyanyiin kita. Enak. Cuma dia punya irama tersendiri. Ngapain yang satu lain ngikut, dia mah suara kagak enak. Ya sejadinya. Jadinya. Tapi dia juga butuh itu. Oh. Dia kagak enak juga teriak juga. Berarti tujuannya dia ngelolok itu mencari teman. Nyari teman. Kayak lu nih. Lala. Gitu. La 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 la. Iya. Nah, gua apal tuh. La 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 la. Oh, biar kedengeran. Wah, enak. Karena main itu karet itu suaranya menggema. Iya. Kayak orang pakai corong, speaker, kayak pakai sound. Suaranya menggaung kemana-mana. Itu bocah. Lah mau suara enak. Oh, kedengeran tuh. Oh. Jawab. Lah belum. Apa selesai dulu. Kalau dia belum ada yang nyautin, wah berarti gua balik pertama nih. Masih sendiri. Masih sendiri. Kalau belum ada yang jawab. Belum ada yang jawab, nyaut. Tapi kalau memang andai kata ada yang jawab, semua lu di pojokan mana? Disautin sama lu. La. Wow itu. Oh, saut-sautan. Wah, iya, kan dari lu kelar tadi tuh. Iya. Disautin kan. Nih ada gua di sini. Kira-kira kayak gitu ya. Iya. Nah, mulai deh tuh si kebo yang ini Giring. Kan dengernya suaranya sono no. Iya. Digiring arah kemari. Karena di suara tadi Ada kan. Iya kan? Lah, dia Sama kalau lah. Gua musik sono apa gua tunggu di sini? Gitu gitu ya. Sautin dia dengan tak kayak tadi juga. Iya, gaya kayak tadi juga. Iya, lelenya. Lele gitu. Sampai ketemu Orangnya. Orang ketemu lah dia. Iya. Lah tidak ada. Pas ketemu selak. Lah iya, ketemu. Iya, nyampur tuh kebonya. Bisa Tuh, begitu. berarti Kebonya cuma lu bawa 10, dia 10, ketemu Campur. Jadi 20 dah tuh. Wah, kumpul tuh. Kebonya tuh. Kebo 20 kan banyak ya? Banyak. Baru malah main dah tuh. Berdua nih, orang ada temennya, berdua. Kan tahu sendiri, baju yang dia pakai celana pendek, nggak ada yang kenal celana panjang. Iya. Celana Ada. pendek, baju, biasanya bukan kaos zaman itu, Apa tuh? Kemeja tangan pendek, Meja. Kemeja tangan pendek, nggak tahu warna apa, pokoknya udah nggak jelas tuh warna gitu ya. Dan nggak dipakai bajunya, Lah, disangkutin Eh, di pundak. Pundak. Lihat tuh baju dari rumah mau dibawa. Tapi nggak dipakai. Emang dari rumah juga udah kagak dipakai, disangkutin doang gitu. Terus pakai anu caping kalau bahasa Jawa bilang. Samping. Kalau kita bilang mah dulu tudung cetok. Tudung cetok, lebar, lebar. Ya, udah. Gitu dah tuh. Nah, ada yang nyari lagi nanti nih, yang baru keluar. Baru datang. Begitu juga. Dia mah orang udah berdua ini. Ngelolok juga. Lah iya nyautin. Cuman kagak pergi. Nyamper dia. Empat lima orang nyautin sampai ketemu. Bayangin kalau satu orang 10, kalau lima orang 50 kebo. 50 kebo. Itu kalau yang bawanya 10, kalau ada yang lebih dari 10, ada yang 12, Banyak amat ya. ada yang 13. Ih, satu orang. Orang dulu mah. Satu anak angon itu dia bawa kebo sampai sekian banyak. Dan banyak. Nah, sekarang kumpul tuh kebo tuh. Wah, pada makan, makan rumput. Cari makan sendiri-sendiri Iya, makan, dah makan. tuh. Enggak, pertanyaan saya itu bocah angon itu umur berapa itu? Belasan tahun. Oh, masih belasan tahun. Belasan tahun. Belasan tahun bawa kebo sebanyak itu? Iya. Urut, Bar. Belasan Urut. tahun. Ada yang 13, umurnya sampai 15, Lah, sampai iya. 16 gitu. Ya pokoknya belasan tahun lah. Ibaratnya kelas SD lah. Buset, udah ngangon ya? Lah iya, udah ngangon. Nah, itu emang tempat itu, tempat yang pohon karet itu Iya, tempatnya begitu emang tadi. khusus buat Iya, orang-orang. ya dari lah dia mau nyari kemana lapangan. Nah, biasanya kalau kayak begitu nanti buat makan malam, nah nanti ada yang lain yang lain. Yang ngarit buat ntar makan malam. Makan Ini kan malam. makan siangnya ini tadi Makan tuh. siang itu dilepas itu iya. di pohon karet itu. Makan dah tuh ceritanya dia tuh. Itu pada Nah, kumpul. Itu, iya, kumpul tuh orang, tuh anak-anak. Ngapain dulu kata? Ngapain? Dengan lima orang tadi kan kagak cuma ngobrol apa segala macam, bercanda segala macam, enggak. Dia cari kegiatan lagi, bikin aktivitas. Yang lima orang tadi. Contoh, yang gua apal tuh, semalam dulu malam dia nih pada nonton wayang kulit Betawi. Oh, habis nonton. Iya, habis nonton malamnya malam. Nonton. Ada yang namanya Udin gitu. Namanya Udin. Udin kecil. Oh, badannya kecil. Bersih bocahnya. Ya pokoknya paling kuntet itu dia. Yang gue bilang tadi suaranya paling enak. Oh, iya. Jadi gue selalu kumpul aja. Ya, ketemu lain, lain. Asal mulai ini, kayak ada empat orang nyari kaleng. Dulu kan ini namanya bekas kaleng, kaleng biskuit, kaleng apa segala macam. Ya namanya di hutan kadang-kadang banyak orang buang. Buang, iya. Banyak. Nyari deh, dapat tuh kaleng. Nah, si Udin tadi cari ranting-ranting pohon. Pohon. Cabang, cabang pohon. Karet. Segini segini dah. Nah, itulah jadi wayang. Waduh, ngedalang. Jadi dalang. Nah, itu tadi bocah kaleng dijadiin alat musik. Kalengnya. Iya. Main dah ceritanya. Wah lah. Yang satu Jadi dalang. Yang satu jadi dalang, yang satu tukang gendang, tukang gong segala macam dah. Dia mah cuma dia mah yang penting kalengnya mah cuma asal berisik. Tapi mulutnya mewakili alat musik. Oh, dia Jadi Nadanya. Tang, dung, dung, obrek, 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 obrek. Iya. Lah iya, bagus juga itu. Ya kan, yang sekarang tadi gue bilang kagak ada dah. Iya. Enggak, itu kalau yang Terus yang dalang itu kalau kita perhatiin begitu, apa yang tadi malam dia tonton saat itu dia mainin. Itu kayak orang muter kaset zaman dulu mah. Mirip gitu. Sama. Ngeplak semuanya. Nggak ada yang ketinggalan. Yang lucunya kek, yang alur ceritanya kek. Ngeplak semua. Sama dah tuh. Yang capek apa tukang trompet. Iya. Megang kayu segini nih. Totet, totet, totet. Terus. Dia mah kan kagak megang, nggak megang kaleng. Eh, Trompet. Trompet masih dicampurin sama kaleng. Iya. Lagi suaranya dia terus-terus. Lah, mulut doang ya. Totet. Nah, kata gue mah, ngapain juga lu ada begituannya? Iya. Emang kan semalam yang dia tonton kan komplit. Ada gendang, ada kromong, ada gong, ada termasuk trompet. Iya. Nah, itu trompet siapa nih jatahnya? Ada yang namanya Ijam tuh. Iya namanya. Oh, iya, kurus tinggi, orangnya hitam. Ya itu. Kadang-kadang sampai batuk-batuk ya. Lah, tapi dia dengan sukaria dia main. Semua itu nggak ada yang ngerasa dibebani. Gue tukar apa? Ah, gue capek. Enggak. Kagak mau itu ya. Kagak begitu. Ngapa besok hari berikutnya itu kan kagak tamat nih, keburu sore. Kan kagak tamat. Diterusin lagi. Besok Dan ya? Tugasnya nggak bakal pindah itu. Kayak lu megang trompet, lalu continuity lu. Besok begitu Yang lagi. kemarin lu megang trompet, iya itu lagi terusin. Capek aman. Lah, tapi yang tadi gue bilang, nggak ada yang ngerasa dibebanin, nggak ada yang merasa dipaksa, emang suka semua. Nerima aja udah Iya, dia. iya, demen gitu. Demen aja udah. Kebomak-bo, lagi makan. Dan dia mau main-main aja itu. Tuh. Lah. Lah main. Lah rapih. Itu sih yang jadi cepot ya. Ya padahal mah ranting kan sama aja. Iya. Tapi kalau ketukar nggak aci. Dia Iya, lu pakai ketukar kagak aci. Kagak aci dia. Lah ketukar gitu. Dia namanya ranting kan sama aja. Nggak asal ada cabang, ada daun-daunnya gue sama. Lah susah bedainnya kan. Ya orang bukan wayang. Ya, tapi dia tahu kalau ini. Kalau ada yang ketukar, salah itu, gitu. Kan kagak ada tangannya. Iya. Asal dia ngomong diorang-orang doang. Iya. Kayak mau Itu sampai kayak begitu. Oh, mainannya luar biasa. Dan setiap ketemu gitu, pasti itu. Melolo dulu. Jadi jarang yang namanya nonton lain. Yang kesian mah kadang-kadang suka jadi anu, abis nonton film layar tancap. Oh iya. Lah jadi koboi dia pada itu. Filmnya koboi. Ya, kan dulu tontonan filmnya koboi mulu loh. Iya, koboi doang. Lah itu Jago lagi. Lah, iya. Lah, adanya kesian di bagian anu itu, yang bagian diseksa. Bocah. Nah, kan koboi ada yang diseksa tuh jagoannya. Lah, bocah ngomong kagak apa kagak diseret-seret. Sampai kayak begitu. Iya. Luar biasanya. Dan kesaktiannya juga yang boleh dibilang maaf, maaf. Bocah panas kepanasan, hujan kehujanan. Ya kan? Kalau pas lagi hujan di tengah pun karet mau lari kemana? Lah kagak dapat neduh. Nggak ada tempat nyaung, nggak ada tempat berlindung. Mau suara petir kayak apapun di tengah-tengah itu, Aja dia, Bang, lah ya. diem. Oh, nggak pulang? Lah mau pulang kemana kalau memang belum waktu jamnya? Oh. Gitu. Belum jamnya pulang nih. Mau johor baru pulang. Kalau belum udah gerimis apa segala macam, bocah lagi begini aja merungkut di bawah pohon karet. Kalau belum waktu ini belum pulang. Lah belum pulang kan takut kebunnya belum kenyang. Iya. Gitu kan. Iya. Ayo aja gitu. Kan. Sampai dia boleh dibilang mau jajan-jajan apa? Iya, pun karet. Makanya saya baru ngomong tadi makanannya apa? Makanan kagak. Iya. Yang mau dibeli apa ada dibeli. Kalaupun andai kata ada, belinya pakai apa? Lah duit kagak ada yang megang. Nggak ada yang megang duit, bocah dulu mah. Nggak kenal duit. Iya. Bukan nggak kenal, artinya ya emang kagak megang. Paling-paling kalaupun dia andai kata megang duit, dapat dari emak-emak. Mama. Emak-emak orang kampung. Iya. Dulu itu mitos apa kepercayaan yang boleh dibilang kalau ke secara kedokteran, secara medis nggak ketemu kan. Iya. Contoh, kenapa nggak ketemu? Ini bocah itu kan kagak bisa punya ilmu apa-apa. Bocah angon. Ya bocah angon, emang bocah angon. Tapi itu orang kampung, ibu-ibu atau bapak-bapak punya kepercayaan penuh sama si anak angon tadi. Kalau contohnya ada dulu rematik. Iya, rematik. Ya. Keseleo, Keseleo. Encok. Mungkin lu bakal denger nama itu kan. Iya. Dengar. Itu orang yang punya penyakit itu tuh, kalau orang dulu yang dikejar itu bocah. Bocah angon. Bocah angon. Maksudnya? Tong, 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 gua kasih 10 perak gitu dia. Dia 10 perak. 15 perak, 25 perak. Dikasih duit. Oh, rutin kok. Urutin tuh. Oh. Oh, Kok baik? Sembuh. Lah, sembuh. Lah, Tuh. Sembuh. Lah kan kalau kagak sembuh, hilang yang percaya. Nggak ada. Dan itu bocah sering dapat duit, gua lihat dari itu tadi. Dari itu ya. Kalau katanya dari orang tua dikasih uang jajan, lu mau jajan apa di tengah Jajan pun karet? apaan, pun karet, bener. Kagak bakal dikasih kan? Iya. Kalaupun gua kasih, gua nggak bakalan. Jajanin bingung. Jajan apa? Emang kagak ada duitnya juga. Nah, dia dapat duit, pulang bawa duit. Kadang-kadang bocah itu, Dapatnya dari situ orang minta tolong. Iya, soalnya kan gue udah dapat nih. Nih, ada orang lagi datang ke lewat nih. "Eh, tong, tong, sini dah." Gitu. "Ngapa, Mak? Urusin gue ini." "Saya mau udah, Mama, Mama." Oh. Baiknya bocah. Lu yang belum. Lu yang belum dapet. Di over. Di over. Enggak, di sini Enggak, kan dia lagi dapat lagi. Enggak. Dikasih temen dia gua kan yang tetap. tadi. Itu juga apa? "Eh, emang apa? Enggak enak ah, lu aja." Enggak, udah paham. Jalan. Ya ilah, berarti bocah nggak. Emang ngurut ada pelajarannya di nyak nyek nyak nyek nyak nyek. Yang ngurutnya. Iya. Lah kagak bener. Kalau bicara bener emang nggak ketemu bener. Ya terlepas masalah sugesti apa-apa, yang jelas gue tanya, baik, Itu bisa sembuh. begitu. Sembuh ya. Iya. Gitu. Lah, pakai ada beberapa orang gitu. Yang dari dulu kan kalau Pasar Salak ini udah ada anu, Gadok udah juga. Agak kotaan dikit dah. Artinya bukan di kampung banget. Iya. Itu yang Cina yang apa lah, kadang-kadang kalau ada yang merasa rematik apa, encok apa, Ke situ keseleo, udah ya? Lah nyari kesono, nyari bocah. Walah iya. Nyari bocah. Diparanin dia. Lah iya kan, kagak bakal dia manggil lah bocah, dipanggil kagak bakal dia datang, dia takut. Tapi ini mah datang dia. Datang ke tempat dia ngangon. Ngangon, nyari, diupain itu bocah nggak dikasih makanan, pokoknya dikasih duit lah 10 perak, 15 perak, yang kelihatan adilnya itu doang yang kita salut. Yang 10 perak ini duit yang kecil gitu tuh kan logaman. Lemarian itu mah. Lemarian ya. Eh, Dia lembaran, mah dulu ini masih mah. Lembaran yang coklat. Yang coklat ya. Yang Wah, coklat coklat. kagak ngalamin dah. Nah, itu diurut. Yang ngurutnya tadi gue bilang apa, kaki, biasanya tangan, apa ini gitu. Yang ngurut juga bocah kan kayak gak punya pendidikan bagaimana ngurut yang benar. Bener. Dia mah orang yang disuruh, kadang-kadang padahal tuh bocah pagi-pagi sarapannya tahu nggak? Iya. Kalau dapet ngarepin orang ada hajatan, suka ada ancak. Ditaruh di pohon. Nah, iya, Itu yang ada di ancak itu kan ditaruh di Iya, pohon. iya, ancak. Iya, udah jarang itu juga ancak. Iya, apa baiknya dicaplokin bocah. Enggak, iya. Ada Mana ada yang telur ayam dong sebelah. Iya, mana disemutin. Dibersihin dulu. Iya. Iya. Pada mental semut. Iya. Dicaplok aja udah. Kagak Belum lagi ngapa-ngapa ya? ntar ada, ya, makanya tadi gue bilang nggak ada bocah. Bocah nggak ono, kagak masuk atau absen, nggak ngangon sama gitu. Enek, kemarin kehujanan, apa panas dingin, kagak. Ada ketemu sakit. Dia mau waya apa gue keluar, eh waktunya keluar. Lagi keluar hujan-hujannya keluar ya. Kuat berarti pada. Baru keluar nih dari rumahnya. Hujan. Pagi-pagi hujan. Ntar aja nggak apa? Kagak, Bonyo udah ngajakin. Baru merengket-merengket ya. Keluar. Nah, jalan juga. Tugas soalnya kan. Nah, iya tugas. Oh iya benar. Maka, Kayak profesi Iya, bener ya. profesi. Itu kebo ngumpul. Berarti itu kan saya mau tanya nih. Berarti memang pada saat zaman itu memang ada atau kagak mainan itu selain dari ngangon? Lah, ngangon bukan mainan, tugas dari apa yang ditugasin Kan dari orang tua. Nggak, maksudnya kan tadi begitu sabar tanya umur kan sekitar bangsa 10 sampai 13 tahun. Berarti kan memang anak-anak masih Waktunya. Iya, maksudnya waktu masih masa anak-anak. Lah iya, tapi kan Nggak itu ada mainan pisan emang itu bocah jadi kebo wae. Lah emang dapat tugas dari orang tua lalu ngangon. Iya. Iya. Dia bukan mainan, makanya dia bikin mainan sendiri tadi tuh. Iya. Habis nonton itu juga ya. Habis nonton dia main, itu mainnya di situ. Tapi sambil jagain kebo kan. Iya, kan kebo mah begitu dilepas kan dia mah udah. Ya, ayo aja. Bagaimana? Dan gue lu salutnya itu kebo segitu banyaknya nggak ada yang ribut. Kagak ada yang ribut. Kali begitu-gitu. Iya, kali ada yang ngocol gitu ya. Lu sono ngapa? Gitu. Lu badan lu kagak enak banget lu.